おはようございます。今日はシリマルバーガタムのクラス25の24の19から24です。よろしくお願いします。法話者はサッチャデバプラブでいいですか？今日何節 20? バイシェシカプラブ。19、19。終わったんじゃない？違うの？どこ？お願いします。わかりません。प्रेमामृतं बनीति वीराधीरजनप्रियौ प्रियकरौ हिमस्तरौ पूजितौ श्रीचैतन्यकृपाभरौ भुवि भुव आरावहन्तारकं वन्दे रूपसनातनं रघुजगं श्रीगोपालकं कृष्णकीर्तनगाननर्तनपरं प्रेमामृतं बनीति धीराधीरजनप्रियं प्रियकरं हिमस्तरौ पूजितं नानाशास्त्रविचारणैकनिपुणं तद्धर्मसंस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरण्यागतं नानाशास्त्रविचारणैकनिपुणं तद्धर्मसंस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरणागतं राधा कृष्ण पदारविन्द भजनानन्देन मत्वालिकं वन्दे रूपसनातनं रघुजुगं श्रीदेवगोपालकं कृष्ण कीर्तनगाननर्तनपरं प्रेमामृतं बनीति श्रीचैतन्यकृपाभरौ भुवि भुव आरावहन्तारकं वन्दे रूपसनातनं रघुजुगं श्रीगोपालकं श्रीगौराङ्गगुणानुवन्नविभो तस्यासमधार्मितं पापत्रापणिकन्दनं तनभितां गोविन्द गानामृतये श्रीगौराङ्गगुणानुवन्नविभो तद्धास्मितान्वितं पापत्रापणिकन्दनं तनभितां गोविन्दगानामृतये आनन्दामृतिवर्धनैकनिपुणं कैवल्यनिस्वार्थं वन्दे रूपसनातनं रघुजुगं
Gopal. あ、お願いします。もうすぐ始まります。バイシェシはい。ェシカプラブは今2回。もうすぐ。じゃあもうちょっと声かけといた方がいい。誰か、じゃあ、バイシカプラブがジャーラーダまだ歌われますか？はい。はい、じゃあもうちょっとなると思います。と、はい、じゃあこれもうちょっと来られたら教えてください。はい。もう少し。今日は何人ぐらいが参加している？います。3人、こっちは。外のうん、3人、4人、今4人に増えました。4人。I don't know. I didn't discuss it with him. Ananta Duranga probably went up to check. Okay, 始まります。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava
Kunja Bihari. Gopi Janabala Girivardhari. Gopi Janabala Girivardhari. Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo
Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasa. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. Tato Jayamudiraye. Today we're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 5, Chapter 24, the Subterranean Heavenly Planets. And the text today is number 23. Miju-san? 今日はシュリマド・バガバタムの第5巻24章23節ですかね。Yes. Unatira. Yes? Yes. はい、そうです。あ、そう。Yatad Bhagavatan. Okay, translation. When the Supreme Personality of Godhead could see no other means of taking everything away from Bali Maharaj, he adopted the trick of begging from him and took away all the three worlds. Thus only his body was left, but the Lord was still not satisfied. He arrested Bali Maharaj, bound him with the ropes of Varuna, and threw him in a cave in a mountain. Nevertheless, although all his property was taken and he was thrown into a cave, Bali Maharaj was such a great devotee that he spoke as follows. バリマハラージャからすべてを取り上げるしか手立てがないと分かった思考人格心は、物乞いをして3回すべてを取り上げるという策略を用いられた。そうして彼に残ったのはその体だけであった。しかし、それでも主は満足なさらず、バリマハラージャを捕まえて、バロナのロープで彼を縛り、山の洞窟に放り込んだ。バリマハラージャは偉大な献身者であったため、財産のすべてを取り上げられ、洞窟に放り込まれたにもかかわらず、次のように語った。Bali Maharaj was so powerful that he fought with Indra and took possession of the three worlds. どうぞ。どうぞ。どうですか？バリマハラージャは大変な力を示し、インドラと戦って3回を占領しました。Indra was certainly very advanced in knowledge, but instead of asking Vamadev for engagement in his service, he used the Lord to beg for material possessions that would be finished at the end of one age of Manu. 確かにインドラは大変高い知識を備えていましたが、奉仕に従事させてくださいとバーバナデーバにお願いする代わりに、主を利用して物質的な所有物を求めさせ、マヌの一つの時代を終わらせようとしたのです。An age of Manu, which is the duration of Manu's life, is calculated to last 72 yugas. マヌの寿命であるマヌの時代は72ユガで終わる計算になっています。One yuga consists of 4,300,000 years, and therefore the duration of Manu's life is 309,600,000 years. 430万年で一つのユガですから、マルの人生は3億960万年です。The demigods possess their material opulence only until the end of the life of Manu. 神々が物質的な富を所有できるのは、マヌの人生が終わる時までです。Time is insurmountable. 時間に打ち勝つことはできません。The time one is allotted, even if it be millions of years, is quickly gone. 割り当てられた時間というものは、たとえ何百万年であったとしても、あっという間に過ぎてしまいます。The demigods own their material possessions only within the limits of time. 神々が物質的なものを所有していられるのも、限られた時間の間だけです。Therefore, Bali Maharaj lamented that although Indra was very learned, he did not know how to use his intelligence properly, for instead of asking Vamanadev to allow him to engage in his service, Indra used him to beg Bali Maharaj for material wealth. ですから、インドラは非常に博学でありながら知性の正しい使い方を知らず、主への奉仕に就かせてくださいとバルマナネーバに願う代わりに、主を利用して物質的な富を求めてしまったと、
バリマハラージャは嘆いたのです。Although Indra was learned and his prime minister, Brihaspati, was also learned, neither of them begged to be able to render loving service to Lord Vamanadev. インドラは博識であり、最高聖職者としてブリハスパティもやはり博学であったためにもかかわらず、どちらも主バーマナデーバに愛情奉仕をさせてくださいと願いませんでした。Therefore, Bali Maharaj lamented for Indra. ですから、バリマハラージャはインドラのことを嘆いたのです。I'm going to read the translation one more time, and please translate line by line. Alas, how pitiable it is for Indra, the king of heaven, that although he is very learned and powerful, and although he chose Brihaspati as his prime minister to instruct him, he is completely ignorant concerning spiritual advancement. 解説もう一回読んでください。解説じゃない。翻訳のところもう一回読んでください。ああ、天界の王インドラはなんと哀れな方でしょう。あれほどの知識と力を持ち、自分を導いてくれる最高聖職者として、ブリハスパティを選んだにもかかわらず、精神的に向上することに関しては、全く無知な状態です。全部でいいですか？ Brihaspati is also unintelligent because he did not properly instruct his disciple Indra. 自分の弟子であるインドラを正しく指導できなかったのですから、ブリハスパティも知性が欠けているとしか言いようがありません。When Vamanadev was standing at Indra's door, the king Indra, instead of begging him for an opportunity to render transcendental loving service, engaged him in asking me for alms to gain the three worlds for his sense gratification. シューバーワナデーバが戸口に立っておられるというのに、インドラ王は超越的な愛情奉仕の機会を求める代わりに、自分の感覚を満たすために3回を手に入れようとして、思考主に私の富を取り上げさせたのです。Sovereignty over the three worlds is very insignificant because whatever material opulence one may possess lasts only for an age of Manu, which is but a tiny fraction of endless time. 3回の主権など大した重要なことではありません。いかなる富であろうと、物質的なものはマヌの時代の間にしか所有していられないからです。果てしない時間からすれば一瞬のきらめきに過ぎません。終わりです。Om Jnanatimidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Madopishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadanmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Padakamalam Sri Gurun Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvajutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Pada Sahagana Lalita Sri Vishakan Vitanscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschati Deshatarine Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhaktisiddhanta Saraswati Tinamine Sri Varshavana Videvi Dayataya Kripataye Krishna Sambandha Vijnana Dayane Prabhave Namaha Madhuryo Jvala Premadya Sri Rupanuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarine Rupanuga Virudhapa Siddhanta Dvanta Harine Namo Gauri Kishodaya Sakshad Vairagya Murtaye Pipralambara Sambodhe Padambu Jayate Namaha Namo Bhakti Virodaya Sakchidananda Namine
Gaura Shakti Swarupaya Rupanuga Varayate Gaura Virbhava Bhome Stam Nirdesa Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhauma Shri Jagannathayate Namaha Pancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha Pancha Tatpatmakam Krishnam Bhakta Rupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakta Shaktikam He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Jayatam Surato Pangor Mama Manda Matirgati Matsarvasva Padambocha Radha Mananamohano Divya Vrindaranya Kalpadrumata Srimad Rittangara Singhasanastav Srimad Radha Srila Govinda Deva Prishalipi Sevyamanu Smarami Srimad Rasarasarambi Vamshiva Tatatastitaha Karshan Venu Svanir Gopir Gopinatha Shri Estunaha Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindayai Tulsi Devyai Priyayai Keshavasya Cha Vishnu Bhakti Pradidevi Satyavatai Namo Namaha Shri Nishinga Jai Nishinga Jai Jai Nishinga Pralada Desha Jaya Padma Mukha Padma Bringa Yada Yada Hi Dharmasya Glanir Bhavati Bharata Abhutanam Adharmasya Tadatmanam Sujamyaham Pritranaya Sadhunam Vinashaya Chaduskritam Tamas Samstarpanartaya Sambhavami Yuge Yuge Manmana Papamad Bhakto Madhyaji Mam Namaskuru Mami Vaishyasi Yutvaivam Atmana Matparayanaha Sarvadharman Parityaja Mamekam Sharanam Raja Aham Tvang Sarva Papebhyo Mokshayishami Masujaha Shushusho Sharadhanasya Vasudeva Kataruchi Syan Mahat Sevaya Vipra Punyatirtha Nishevana Shinvatam Swakata Krishna Punya Shravana Kirtana Pridyantaksto Hyapadrani Vidunoti Suritsatam Nashtapraeshu Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Utamashloke Bhaktir Bhavati Naishtiki Tada Rajastamo Bhava Kamalubhadayashchaye Chaita Iter Anafitam Stitam Satve Prasidati Evam Prasanna Manaso Bhagavad Bhakti Yogataha Bhagavad Tattva Vijnanam Mukta Sangha Sajayate Vidite Hriye Grantish Chijante Sarva Samshaya Shiyante Chasyakarmani Drishta Eva Manishvare Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Hari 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 Bo. This verse gives a contrast between the mixed devotee and the pure devotee. でこの説はその純粋な敬愛者とそして混合した敬愛者についての違いを説明しています。A mixed devotee is one who approaches the Lord for some material benefit. そのミックスしたディボーティー、混合したディボーティーというのは、主を物質的な目的を持って主に近づく人たちです。And a pure devotee approaches the Lord only to surrender and to serve the Lord. 純粋な敬愛者というのは、主に近づくのは、その主に仕えるため、そして身を委ねるために主のもとにやってきます。その人たちのことを言います。The standard of our sampradaya and the great acharyas is that one should develop pure devotional service. 私たちのサンプラダヤのアチャリアたちは、その純粋な
憲法というものをやっていかなければいけないというふうに言っています。Unmixed with any desire for material advancement or for mental speculation. で物質的な向上やそういうものを求めてで自分の頭の中で考えて主に近づいていってはいけない。Anyabhilashita shunyam jnana karmanyaravatam anukuliyena krishnanu shivaram bhaktir uttama. The highest bhakti is that in which the practitioner has no desire for material benefit and doesn't speculate to understand the Lord. で最高のバクティというのはそのディボーティーが物質的なものを望まない。Doesn't speculate. そして自分の頭で考えて作り出さない。そういうものです。And also, that person is engaged in cultivating bhakti, devotional service. そしてその人はバクティ、憲法師を育成している人です。With a favorable attitude. でそのためになるような態度を持ちながら。And he or she follows in the footsteps of the previous acharyas. そして前からにいらっしゃるアチャリアたちの足跡に従って。And follows the tenets of scripture. そして、文献の教えに従って。And in that cultivation, there are two aspects. One is external and one is internal. でそうやってその憲法書を育成していくには2つのことがあります。The verse from Rupa Goswami, which I... ちょっと待ってね。I have to go that way. You want to be on this side? Yeah. Because she has lots of hearing in that area. Oh, I'm sorry. Sometimes I Would you can't. have an Sometimes I. equipment readjustment? Please stand by. すいません。Tim-san, equipment readjustment. Can you scoot over that way? And then, Can you speak this way? yeah, that way she could be near the computer. So you said there's an external and internal. She didn't get that. So can you repeat that? はい。ずっといいです。Cultivation means there's activity. 育成するということはどういうことかというと、その活動をするということです。And Rupa Goswami says those activities are divided into two divisions. でルパゴスワミはその活動についてその2つの種類があると言っています。One is called Cheshta Rup, which means how one uses one's external senses in the service of God. そして一つはチェータルCheshta Rup. チェシタルーパといって自分のその外面的な体の感覚ですね。それをその活動に使うということ。And the other is called Bhava Rup, which means the way in which one meditates on the Lord internally. でもう一つはバーバルーパといって自分の心の中で主に瞑想するということです。Both of these are cultivated in the process of devotional service. でこういうことはその憲法史の中で育成されていくことです。The word in the verse is anushilanam, and the root verb is shil, which means to cultivate. でそれは育成するというそういう意味ですね。今のサンスクリット語は。And it indicates, the verse also indicates that one must be favorable toward Krishna. そしてその説の中にはやっぱりクリシュナにその好意的でなければいけないというふうにも言われています。Because as we'll hear in the 7th canto of the Bhagavatam, there are many demons who meditate on the Lord 24 hours a day, but not favorably. でそのバガヴァタムの7関東の中にはそのいろいろなお話があるんですけれども、さまざまな悪魔たちのお話が出てきます。でその悪魔たちもクリシュナのことを考えているんですけれども、好意的にクリシュナのことを思っているわけではない。So, by examining the lives of the various types of devotees, one can make a determination to engage in pure devotional service. そうやってその敬愛者のその生活、その人たちがどういうふうにそれを育成しているかということをちゃんと観察することによって自分のそういう態度もね育成していくことができます。
one's ultimate conclusion can be that I will unconditionally surrender to Krishna. 最終的な結論というのは、私はもう条件なしで無条件にね、クリシュナに身を委ねるということです。And one can develop the same standard of pure devotional service as is exemplified by the great acharyas. 偉大なアチャリアたちによって手本として表されたように、そのNo problem. One can develop the same standard of 同 pure じよう devotional な service. その憲法史の水準というスタンダードというものを得ることができます。It is especially helpful to hear about what that standard of pure devotional service is. 純粋な憲法史のスタンダードというのは一体どういうものかということをちゃんと聞くことも私たちの助けとなります。And also to hear about how the mixed devotees そしてその今後の状態のディボーティがどういうふうにするかということも聞くべきです。ask Krishna for various material benedictions. で、そうやってクリシュナにいろいろな物質的なその恩恵をね、お願いするそういう敬愛者ですね。And how ultimately only pure devotional service can satisfy the heart. で、純粋な敬愛奉仕だけが心を満たすことができます。The Srimad Bhagavatam says, Savai pumsam parodharmo yato bhaktir adhoksaje ahait kia apratiyata yayatma suprasidati. And that is that the supreme occupation for all the people in the world で、世界中の人々にとって最高の仕事というのは is to render pure devotional service to Krishna, Adhoksaja. でクリシュナ・アホクシャジャに敬愛奉仕を捧げるということです。And that pure devotional service is characterized by two main qualities. 純粋な敬愛奉仕というのは2つの主要な質に代表されます。One is that it is unmotivated. 一つは、その動機がないということ。And the other is that it's uninterrupted. もう一つはその邪魔されることなくずっとそっちにね続いていくということ。It's very important what motive one has within one's heart. 自分の心の中にある動機というのは非常に大切なことです。Even in ordinary dealings. 普通のその悪魔でさえも。We find in the United States of America, the law system judges what a person's motive is in committing a crime. で、アメリカのその法律のシステムでもね、その人が一体どうしてこの罪を犯してしまったかということに応じて、その判決をします。For instance, there are various levels of severity punishment for different kinds of murder. で例えばその殺人を犯したとしてもどういう状況でねその犯したかによってその人の動機によってその罪がどういう罪になるかその罰がどういう罰になるかということが決まります。If you happen to be cleaning your gun and it goes off and shoots the person next door, you're not held as a very bad person, just someone who made a mistake. You didn't have a bad motive. で例えばね、その銃をこうきれいに掃除しててね、その時に偶然ね、その弾が発砲してしまったと。でそして隣の人のところに当たってしまったと。そうやって隣の人を殺した時には、その狙いを定めてね、殺したのとはまた別の罰が下るはずです。And the punishment may not be very severe. でだから罰っていうのはね、そんなに重いものではないかもしれない。And then there are such crimes called crimes of passion, when in the heat of an argument, because you lose your composure, you pull out a gun and you shoot somebody. でもう一つはその劇場の中での犯した罪ということですね。それは例えば誰かと喧嘩をしていて、口論をしていて、ものすごく激怒して、そして相手を殺してしまった。そういうような場合です。That's more serious. でその方がもっと重大ですよね。But it's not as serious as premeditated murder. でも、
もう前からこう殺そうと思って計画して殺したよりは罪が軽いはずです。If a judge finds that you thought about it ahead of time, you planned the killing. でもしその判事がね、その人がずっと前からそれを計画して考えてて、そしてその人を殺したということを知れば、They find on your email account that you went to Home Depot to buy some duct tape. 例えばその人のね、コンピューターのメールを見て、あ、彼は前にね、そのお店に行ってダックテープを買った。And your GPS records show that you followed the person for 2 weeks. で、その GPS のところにね、その殺そうと思ってる相手をね、ずっとそうつけ回してた、1週間もつけ回してたと。And then you killed the person without any mercy. で、そうやってその憐れみの心をなくしてその人を殺したと。And this is a capital crime. You can also be killed for that. で、それはもう一番大きな罪であって、それによってその死刑も免れません。It's interesting that there's 3 different murders, but they're considered differently because of the motive. そうやってその殺すということ自体にもその動機によってね、3種類のその段階があるっていうことが非常にちょっと面白いことですね。Motive is such an interesting concept. で、その動機というのは非常に面白い概念です。It's very subtle. その目に見えないものですからね。When you meet somebody and you have a relationship, if that person has a motive, you may be able to detect the motive. で、例えばその誰かに会った時にね、もしその相手の人が何かそういう下心があれば、それに気づくかもしれない。Like if someone eats garlic, when they come in your room and you sit with them, they may put a breath mint and try to cover it up. You go, they've been eating garlic. 例えばね、その一つの部屋で誰かと会った時にね、その相手の人がそのオニオンじゃない、ニンニクをね食べて onions, garlic. It comes out of the pores. まあニンニクとかオニオンとか食べたとしても、その体からその匂いが出てくるわけですよね。だからどんなにそれを隠そうとしてガムを噛んだりして隠そうとしても、ちゃんとそれを分かってしまう。As living beings, we're called sentient, means we're very sensitive. で、その人間っていうのは、そのセンティアンってその感覚、いろんなことを感じることができる、そういう生き物だというふうに言われています。We can actually perceive things that are beyond the gross material elements. で、その物質の目で見るだけのもの以上のものをね、そういうことを感知することができる。We can perceive things that are metaphysical, they're beyond the physical world. その物質界よりもそれを超えたところにあるもの、メタフィジカルのものでさえも感知することができる。And motive is not within the physical world. It's nothing you can describe empirically with the senses. 動機というのはその目に見えてその形としてそこにあるものではないですよね。But it is at the root of the way in which we relate with other people and the way we develop a relationship with God. でもその動機こそが私たちがその他の人たちとどういうふうに付き合うか、あるいはその神との関係をどういうふうに持つかというその一番の元になるものです。Actually, if you think about the word motive, it's similar to motion. で、英語でモーティブ、動機のことをモーティブって言うんですけれども、それはモーション、その動きというそういう言葉とね、関連があります。Or if you say someone is motivated to do something, it means they have a motive. To be motivated, you have to have a motive. そしてその動機ということ、誰かが動機を持っているということは、その動機を持つということは、その何か動くということは動機がないと動けないわけですよね。Our motive is what causes us to move. で、その動機があるからこそ動かされるわけですね。What is our motive for getting up in the morning to get out of bed? じゃあその朝ね、目覚めて布団から起きるのは一体その何の動機があるから起きるんでしょうか。What is my motive for going to work? で、仕事に行く動機は一体何なんでしょうか。What is my motive for going to see certain people and make various kinds of friends? で、その友達を作るためにね、いろんなところに行って人に会うのはどういう動機なんでしょうか。Well, the Shastra says in our relationship with God, the motive should be pure. で、シャストラの中ではその神との関係においては私たちの
動機というのは純粋でなければいけないというふうに言われています。Srila Prabhupada had a motto. でプラバパートはモットーを持っていました。His motto was, everything for Krishna, nothing for me. でプラバパートのモットーというのは、すべてのものはクリシュナのためであって、私のためのものは何もないと。Let's all try saying it. みんなで一緒に言ってみましょう。Everything for Krishna, nothing for me. すべてはクリシュナのため、私のためのものは何もない。Even just by saying that, first of all, there may be an alarm that goes off in part of one's head. でただその言葉をね、そのモットーを言っただけでもね、頭の中にね、ちょっとこう、電気が走るかもしれない。Part of my psychology where I'm thinking, nothing for Krishna, everything for me. で私の普通の人のサイコロジーっていうのは、でクリシュナのためには何もないと、すべてのものは私のためにあるんだというふうに思っています。It's counterintuitive to say everything for Krishna, nothing for me. だからクリシュナ、すべてのものはクリシュナのためのものであって、私のものは何もないっていうのはね、ちょっと逆のことですよね。But by association with the Srimad Bhagavatam and pure devotees, one can change that motivation. しかし、そのシュリマッド・バガバタムや純粋な敬愛者との交際を持つことによって、その動機を変えることができます。The great teachers like Narada Muni explain that material motives end up frustrating one. で、その偉大な先生であるナラダ・ムニのような人は、ナラダ・ムニは、その物質的な動機というのはあなたを苦しめるもととなるというふうに言っています。And as I mentioned the other day, Prahlad Maharaj said that if you have a material motive, then you'll never be happy. で、プララド・マハラジはこの前も言いましたけれども、プララド・マハラジが言ったように、物質的な動機があると決して幸せになることはできないというふうに言いました。And we hear about various personalities who have a lot of material opulence, but they also have a material motive. で、その物質的な富を持っているいろいろなたくさんの偉大な人もいますけれども、その人たちはその物質的な動機を持ってるんですね。And because of that, they feel dissatisfied and they're full of fear. でだからこそその人たちは自分のその富に満足せずに、そしていつも恐れています。Just like in the story of the appearance of Lord Nrsingadev. でそれはナシュンガデーバが現れた時のお話にも現れています。Lord Nrsingadev fought with Hiranyakashipu. でナシュンガデーバはヒラニャカシプーと戦いました。And during the fight, Hiranyakashipu escaped. でその戦っている最中にね、ヒラニャカシプーが逃げちゃったんですね。But actually, he didn't escape. Lord Nrsingadev let him go. でそれは彼が逃げたんではなくて、そのナシュンガデーバが逃がした。Because Prabhupada explains that Lord Nrsingadev is half cat. でそのナシュンガデーバというのは半分その、猫だと。And cats like to play with their food before they eat it. で猫はね、その自分が食べる前にね、自分のその捕まえた獲物をそれとこう遊ぶ。They catch a mouse and then they let him go and then they ネ catch ズミ him を again. 捕まえてネズミを逃がす。そうやってこうちょっと遊んだ後で食べるんですね。But the demigods were all watching the fight. でも神々たちはその戦いを見ていました。And they were thinking, oh, we hope and pray that Lord Nrsingadev wins the fight. でそこでね、神々たちはみんなそれを見て、絶対にそのナシュンガデーバが勝ちますようにっていうふうにね、お祈りしてたんですね。And the reason they wanted him to win the fight was because they wanted all their stuff back. そして神々がそうやって祈ってたのは、自分のものを全部返してもらいたいから。And Hiranyakashipu became so powerful, he took away all the demigods and all the people of the world. He took away all their power and all their stuff. で、そのヒラニャカシプはものすごいその力を蓄えてね、神々の所有物とか世界中にいる人々のいろいろな財産をすべてこう搾取取っちゃったんですね。And they were very much afraid of Hiranyakashipu. でヒラニャカシプのことをみんな怖がっていました。So when Lord Nrsingadev was winning, they were cheering and they were very happy. ナシュンガデーバがその勝ちそうになってた時にはみんなね、それ応援してすごい喜んでました。But when he escaped, then they became very afraid because they thought, now he's seen us cheering for Lord Nrsingadev. でところがそのヒラニャカシプが逃げた時に逃がされた時に神々たちはそれを見て、
彼がもう逃げると、その私たちがそのナシリンガデーバの肩を持ってね、応援してるっていうのが、ヒラニャカシプに知れるんじゃないかとも、すごくこう恐れたわけです。And if Lord Nrsingadev doesn't win, もしナシリンガデーバが勝たなければ、Hiranyakashipu's vehemence and his punishment will be twice as bad as it ヒラ is ニャ now. カシプが私たちにね、この私たちを罰するその力っていうのはもう前以上に、前の2倍にもね、なるだろうというふうに恐れたわけです。And this is a problem with keeping a stake in the material world. でそうやってこの物質世界にこのものをこうずっと持ち続けるという、それの危険がそれなんですね。As long as I have a personal motivation, I say, this is all my stuff, this is my power, then I'm full of fear. でそういうふうに、これは自分、私のものだ、これは私の力だという、そういう考えを持ち続けると、それはいつもいつもその恐れの元となります。So the verse says, Haituki pratiyata means that one's devotional service should be unmotivated. ですから、嫌悪保守というのは、その動機なくしなきゃいけないというふうに言われています。But it means one shouldn't have personal motivation. それは自分の自己的な動機を持っちゃいけないということですね。And in this verse, we find how Indra had some personal motivation. でこの説では、そのインドラはその自己的な動機を持っていたということが読まれます。He has the facility to associate directly with the Supreme で Lord. 彼はその最高主と直接交際を持つ機会があったわけです。But because he was attached to his kingdom, he asked the Lord for some very insignificant thing. でも自分の王国に非常に執着していたために、その細かいことをね、主にお願いしてしまった。And on the other side, we have the contrast of Bali Maharaj. でその反対にはそのバリマハラジがいます。There's two lessons. One is that although he was a demon, still he developed unmotivated devotional service for the で Lord. 彼は悪魔であったけれども、その動機のないその奉仕の気持ちをね、発展させていました。It was very spontaneous. 非常に自然に起こってくる。When he saw that little Brahmana, dwarf Brahmana, he became attracted. でその小人のブラマナを見たときにね、非常に彼に惹かれたわけです。And there was a feeling in his heart that he wanted to surrender to him. で、その心の中でね、なんとか彼を助けたい、彼に身を委ねたいという気持ちが湧いてきました。And at the time, he couldn't show his devotion で、その時には自分のその敬愛の心というのを見せることはできませんでした。because of the social で context. それはその自分の置かれた状況というのがあったからです。He was performing a sacrifice. で、そこで自分がその儀式をしていたわけです And he ね。 was also surrounded by demons で、その周りにはたくさんの悪魔もいました。 who had a stake in the sacrifice. そしてその儀式の中に、その儀式の場にいたんですね。But in his heart, he desired to surrender to Bali でも Maharaj, その心の中では、その to Vamadev. バーマダデーバにその使いたい、身を委ねたいと思っていました。And therefore, it's later noted in this pastime that because he had this unmotivated desire within his heart to serve Vamanadev, Vamanadev gave him everything. ですから、その彼は心の中でバーマダデーバに使いたいというその純粋な動機のないそういう心を持っていたために解放されたというふうに言われています。 Everything means he got eternal service to the Lord. で、そのすべてをあげたということは、そのWhat did you say? He got eternal service. そしてその自分は主に永遠に使えるというそういう報酬をもらったわけですね。On the other hand, Indra asked Vamanadev to get his stuff back. そのもう一方、そのインドラはその自分が持てたものを返してもらおうと、そういうふうに主に頼んだわけです The よ。 Prabhupada tells a story of a woman who makes a living by selling firewood. で、プラバパートはその焚き木をね、売って生計を立てている女性の話をしてくだ And さい every ま day し she collects the firewood and has to walk up a very steep path to た。 get 毎 to 日毎日その焚き木を集めるのに、この坂道を登っていかなきゃいけないんですね。And she only gets a few paisa for a few pennies, a few yen. その焚き木を売ったとしても、もう何円かぐらいにしかならなかった。 And one day when
she's walking up the path, she trips on a stone and all the firewood flies off her head. She carries it on her head. でその焚き木をね、頭の上に乗せて歩いてたんですけれども、ある日、その焚き木を持って歩いてると、小さな石につまずいて転んでしまった。そしてその焚き木が全部落っこっちゃったね、道の上に。And it's very difficult to put the firewood back on her own head. で、その焚き木を全部また集めてね、自分の頭の上に乗せるのは非常に難しい技でした。So she fell to her knees and she was praying to God, please help me. で、そこでひざまずいて神様に助けてくださいとお祈りしたわけです。And God appeared to her and said, yes, I will help you, just tell me what you want. で、そこに神様が現れてね、もう何でも言うこと聞いてあげますから言ってごらんなさいと。And she said, please put this firewood back on my head. でそしたら彼女はね、この焚き木をね、私の頭の上にまたこう乗せてくださいとお祈りしたわけです。Prabhupada also tells how the boatmen who go up and down the river, they sometimes have to pull their boat by a rope upstream. で、その船の船頭さんのお話もプラバパートよくしてくださいました。その船頭さんっていうのは川をこう上がったり下ったりするんですけれども、その上がりの時にはそのロープでもってね、自分で引っ張っていかなければいけない場合もあります。And there are stones and stickers along the bank. で、その岸のところにはね、石だとか棒切れだとかそういうものが落ちてます。So he prays to God. で、神様にお願いするんですね。That someday, please give me your ultimate benediction. で、いつか私にね、その終極的な最終的なその恩恵をくださいと。That you can put pillows up and down the bank. その岸にね、枕をこう柔らかい枕をずっと岸にこう並べてくださいと。So whenever I pull my boat up the stream, I won't step on these stones and stickers. で、そうやってね、ロープで持って船を引っ張るときにね、石とかその木にね、つまずかないように。Shuddhananda Prabhu, our godbrother, once told me a story about when he was visiting Tirupati. で、チュータナンダさんが、それ私たちのゴッドブラザーですけれども、ティルパティのを訪ねたときにしてくれた話があります。There's long, long lines to go in and see Balaji. で、そのババジーに会うためにはね、ものすごい長い行列がありました。If you don't have a good ticket, you can stand in line for 12 hours to wait to have a darshan. で、いいチケットがなければ、そのダルシャンをするためにね、もう12時間ぐらいも立ってなきゃいけなかった。But people are very motivated to go see Balaji. でも、みんなね、そのババジーに会いたいという動機があったためにね。And many of them are motivated because Balaji is known to give benedictions, material benedictions to anybody who asks. で、ババジーっていうのは、その物質的なその恩恵を人々に与えるということで非常に有名な人だったんですね。So Chudananda said that he was standing in line. There was a family there, and they had a couple of sons that were going to college. で、チュータナンダがその行列の中にいたときに、そのそばにいたファミリーの家族がいてね、その家族にはその2人ぐらい子供がいたと、その子供たちは大学に行ってる子供たちがいました。And Chudananda asked him, "What are you going to pray for? What are you going to ask で、 Balaji for?" そのファミリーにね、そのババジに一体何をお願いするんですかと聞くと、And the son said, "We want an excellent job when we come out of college." その息子たちはね、大学を卒業して、いい仕事に就きたいと。And Chudananda said, "What do you mean by excellent job?" いい仕事ってどういう意味ですかとチュータナンダを尋ねました。They said, "We want to," and it was 1970s. They said, "We want to earn at least $50,000 a year," which used to be a big salary. で、それは1970年代の頃ですから、で私たちは大体少なくともね、1年に、50,000、5000万ぐらいのその給料を取るね、そういう仕事に就きたいと。And the Chudananda said, "You're going to see the Lord of Vaikuntha, and you're asking for a job, making only $50,000 a year?" チュータナンダさんはね、そのバイクンタの主にね、会いに行って何でももらえるのにね、その1年に5000万円しかもらえない仕事、それだけをお願いするんですかと。And they said, "Okay, 100,000." そしたら彼らがね、じゃあいやいや、100万円。So there's no limit to how ignorant one can become when one has some motivation in the material world. それは結局その物質世界において、その物質的な動機を持てば、そういうふうに非常にね、いろんなことが制限されてしまうということを表しています。To those who have experienced the sweetness of full surrender and
the giving up of motives, it appears very petty and actually stupid to ask the Lord for material things. でその完全に身を委ねて動機がなくなった人、その物質的なものに対する動機がなくなった人たちにとっては、その神様にそういういろんな物質的なものをそのお願いするというのはね、非常に馬鹿げたことのように思います。So Prahlad Maharaj gives the ultimate prayer for those who want to have unmotivated devotional service. で、プララード・マハラージは、その動機のない敬遠奉仕をする人のために、終局の祈りの言葉を言いました。And Prahlad Maharaj's attitude in devotional service sets the standard for the path of pure devotional service. 敬遠奉仕におけるプララード・マハラージの態度というのは、純粋な敬遠奉仕のスタンダードというものを教えてくれました。The Lord Nishingadev asked him to take a benediction. He said, I ask only this benediction. で、ナシュンガデバにね、なんかお祈りして恩恵をくださいと言ったときに、私はこのことだけをお願いしますと。That within the core of my heart there be no material で desires. 自分の心の中に、心の本当の底の中にも絶対に物質的な望みがなくなりますように。It's an important thing to ask for. それは非常に大切なことですね。神様にお願いするにあたって。Om Tat Sat. Om Tat Sat, thanks a lot. Om Tat Sat, thanks for that. Okay, so now we'll take a couple of reflections. That means any one thing you heard that stuck in your mind. じゃあ、心に残ったこと、印象に残ったこと。Satya Sandarbha. That in cultivating pure bhakti, there's external cultivation and then there's the internal cultivation. で、そのバクティを育成していくにしていく上で、2つの仕方があると。1つは心の中から、そしてもう1つは外面的に外のから育成する方法だ。And the internal motivation is to observe what our motivations are. で、心の中の内面的なものというのは、自分の心の中にある動機というものは何かということを観察することだ。And we should pray for pure bhakti. そして、その純粋なバクティを欲しいと思って祈らなければいけない。Pray to the Lord like Prahlad Maharaj did, that we should not have any material desires and only want to serve Him. でプララード・マハラージが祈ったように、その物質的な望みを私たちに持たせてくれるなと。で、ただただその神様に身を委ねたい、使いたいという、そういう思いにしてくださいというようなね、そういうふうに祈らなきゃいけない。Also, with the internal cultivation, Rupa Goswami says that after extensive hearing about the activities of Krishna with his pure devotees, で、ルーパ・ゴスワミはその心の中のその動機ですね、それを高めるためには、そのクリシュナのことを本当に心を傾けてね、聞いて、one will develop an attraction for the unmotivated devotional service performed by these devotees. でそういうことを聞くことによって、その動機のないディボーティーがどのようにその敬遠奉仕をしたかというそういう話を聞くことによって自分の中にもそれが芽生えてきます。And as one continues to hear, one develops a strong desire to hear about a specific kind of devotional service rendered by specific devotees. そういうその特定な敬遠者によって行われた特定なその敬遠奉仕、その話を聞くことによって私たちの心の中も同じようになってくるんですね。And that internally one will begin to follow that same kind of mood that particular devotee, that unmotivated devotee. そういうその特定の敬遠者、その動機のない敬遠者が行った活動を聞くことによって自分も次第にそれと同じようなムードでもってね、敬遠奉仕ができるようになってくる。But he says externally, that devotee will continue to do all the kinds of devotional service that Rupa and Sanatan did in this world. Which devotee? The devotee who's meditating internally will
externally do all the kinds of practical devotional service that Rupa and Sanatan did in this world. それでその心の中でその特定な敬愛者がやったその活動に瞑想してやりながらその敬愛をしているディボディというのは外面的にはいろんなその敬愛奉仕をするんですけれども、ルーパ・ゴースワミやサナタナ・ゴースワミがこの世にいて行ったその敬愛奉仕をやるようになってくる。それと同じような奉仕、同じような状態でやるようになってくる。That includes going to the temple for Mangalartik それをモンゴルアーティックに行ったり、お寺 ringing に the 行ったり、 bell, offering obeisances, ベルを鳴らしたり、オベイセンスをしたり、 following the Ekadashis, カラシに従ったり、 chanting one's prescribed number of mantras, 自分で決めたその決められた回数の証明をしたり、 writing books and distributing で them. 本を書いたり配ったり、 And as the Goswamis did, excavating sites ルーパ・ゴースワミがやったように、その昔いろんな活動があったところをこう発掘した of り、 Krishna's pastime. クリシュナの活動のね、場所を発掘したり。 But I like what you said about our internal progress takes place when we examine our own motives. その今、サチャデバが言ったように、その内なる動機というのは自分の内を見て自分の動機が一体何なのかということをこう観察することだというのが私はそれを聞いて同意します。Actually, when you first mentioned about external cultivation and internal cultivation, I wanted to ask the question, would you please give more example of what's the external, what's the internal? You did that, thank you. You did that without me asking the question. で最初にね、そのバーシャ・シェイカさんが、その内面的な動機、外面的な動機のお話をしたときに、一体それは一体本当はどういうものかということをもっと詳しくね、お話ししてくださいって聞こうと思ってたんですけれども、非常にうまく説明してくださってありがとうございます。どういたしまして。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。Interlude? Reflection, everything for Krishna, nothing for me. で、一つ心に止まったことは、すべてのものはクリシュナのためであり、私のためのものは何もない。Yeah, I was once in ISP. Radhanath Maharaj gets a lot of dakshina. People give him, just like hand him その stacks of money. ISB ではね、ラダナタスワミがよくいらっしゃるんですけれども、彼はたくさんね、寄付をもらうんですね。And before he leaves any temple, he always takes all the dakshina and gives it to the temple president. でも、そのもらったお金は、そのお寺からまた出ていくときにね、またそのお金全部集めてお寺に寄付していきます。I just remember, maybe it was the first time he did it, I was a little shocked. で一番最初にそういうふうに彼がやったときにはね、ちょっとショックを受けました。And I said, Maharaj, this is all your dakshina. で、マハラジ、これはね、あなたがもらった寄付じゃないですか。He just said, oh, it's Krishna's. そしたら彼はね、いや、これはクリシュナがもらったんだ。And I thought about that, those just a few words he said, and how, what an unencumbered life when you just say, oh, it's Krishna's. で、そういうふうにね、その彼が言ったのはほんの短い言葉だったけれども、これはクリシュナのためだって言って、その小さな言葉をね、本当になんだっけ、もう非常に簡単なね、シンプルなライフだった。その人はいろんなことに惑わされない、そういう生活を送ってるなっていうふうにね。だんだん簡単になります。すいません。Yeah, in the Bhagavad Gita also, Krishna urges us to live such a beautiful and unencumbered life. で、クリシュナ・バーガバダ・ギーターの中でもね、そういうふうにもう本当に簡単な生活、そういう人生を送っていかなきゃいけないというふうに進めています。One such verse among many. で、そのことを言ったいろいろな説がありますけれども、そのうちの一つで、Brahmanyadaya karmani sangam tyakpa kurotiya lipitena sapapena padma patram ivambasa. He said, if you live in the world and you do your work, but then you give the fruit away, you give the result away to me, then you won't be touched by anything in this world. Any sin, you won't be touched by any sin.
で、この世界の中でね、やっぱりいろんな仕事をしてお金を儲けなきゃいけませんけれども、その結果というものを全てクリスチャンに捧げれば、その罪によってね、その人が怪我されることはないというふうにバガバダギータの中でクリシュナは言っています。And actually, it's so interesting then. If you know, if you've taken the time to cultivate an unmotivated attitude and you're giving everything to Krishna, then you really don't have anything to worry about in this world. で、そういうね、動機のなさ、何も自分が動機がなくて、そのクリシュナに使えるという、そういう態度をその育成していくことによって、もうこの世の中に本当に怖いものなくなりますね。One more reflection. Yeah. I was thinking in terms of us being influential units, where we are free to decide on which environment we are going to be influenced by. で私たちっていうのはね、例えば自分がどんなものに染まるかというふうにね、チョイスができるわけですよね。で、染まることのできるものが人間ですから。And as such, when we're exposed to a particular environment, that environment influence to the point of motivating us to be part of that influence. で、そういうその影響のある場所に自分を置くことによって、自分を入れることによって、その人たちとの交流の中で、その自分がどんな動機をね、持つかっていう、そういう影響も受けてしまう。What they call peer pressure, right? それがピアプレッシャーですよね。その仲間からの圧力ですよね。So the smart thing to do is to choose right, to be influenced properly, and to be motivated as such to do the right thing. だからこそ、その正しいね、その交流の場っていうのを自分で選んで、そしてその中で正しい動機というかね、そういう中での動機を育んでいかなきゃいけない。それが大切だと思います。Prabhupada once said, he repeated the saying, God helps those who help themselves. で、プラバパットはもう何回もおっしゃいましたけれども、神様は自分のために働く人、その人、自分を助けるために働く人を神様は助けてくれる。He said, helping oneself means putting oneself in front of transcendental sound vibration. その自分のために働くということはどういうことかというと、自分を超越的な音の前に自分を置くということだ。Even if I have strong material motivation, I know if I at least can drag myself into good association, that I will be rectified. で、たとえその自分が物質的な動機で溢れていたとしても、その動機のないそういう素晴らしい交際の中に自分を引き込むことができれば、その人は安全だ。So half the battle in devotional service is just showing up. だから献奉仕でのその戦いの半分っていうのはね、そこにそのお寺に行くとかね、そういう参加に入るとかね、そういうことをするということなんですね。So many times I've sat in a class and I was thinking that I've been changed so profoundly by this class. I thank Krishna that somehow I had the intelligence to get here. で、そのクラスの中に座ってね、お話を聞いていたときにね、もう私はこのクラスを聞いても本当に大きく変わったと。で、それはきっとクリシュナがその私を変えるための知性というのをね、その与えてくれたからに違いないというふうに感じることがあります。Where would I be right now if I hadn't heard this class? このクラスを聞かなかったら一体私は今どこにいるんだろうか。Yes? Is it a question? 質問です。はい、ください。動機っていうもののことですごくはっきりとしない部分があって、それが私なんかが分かるわけないんですけども、自分の動機、without motivation、それの意味が、例えば動機がないと動けない。で、その動機がこういう場に参加するための動機が何なのかっていうところが結構私の中ではすごく楽しく
ワクワクドキドキ楽しいっていうものが私の中にあって、それがすごく、それに動かされてる感じがあるのが、なんかこれは何なんだろう、自分でも判断がつかない、大丈夫なのかなってする。So she says that regarding motivation, you know, when she comes to the temple, when she comes to see the devotees, she feels excited and she feels joyful, you know. So is that the real motivation, or is it like kind of mixed? She's not very clear what her motivation is coming here or, you know, doing anything. But as far as having, you know, this is for Krishna, you know, I want to do this for Krishna. It's not like that strong motivation, but she feels excited, you know, coming here. So is that, how does that work? Well, the way it works is, according to the practice of bhakti given to us by Rupa and Sanatana Goswami, そのサナタナゴスワミ、ルパゴスワミによって与えられたこのバクティっていうことについてね。it's like a baby learning to walk. それは子供がね、歩き方を学んでいるように。The potential there is to walk. Everyone knows, unless if the baby's healthy, everyone knows that the child will learn to walk at a certain point. その赤ちゃんがそのね、健康な赤ちゃんだったらいつかはちゃんと歩きますよね。それは誰もが分かってる。And everyone encourages it. Says, here, coochie, coochie, you know, now you can walk, and helps the little baby. で、歩き始めるとみんなね、はい、おいでおいでって言ってね、こう歩かせるようにするじゃないですか。And gradually, the child can walk on its own. で、子供はそのうちに一人でね、歩けるようになってくる。And discovers that, you know, I can do this. I have the potential. で、私はそういうことができる力があるんだというふうに、子供もね、そういう力を認めていくことになるでしょ。So in the beginning, before I have this pure motivated devotional service, if I associate with others who have it, it'll bring it out. で、だから最初の頃はね、こういうその純粋な動機のない人たちとの交際の中、その中に自分を入れることで、自分の動機もその湧いてくる、起きてくる、同じような動機がね。In the Bhakti Rasamrita Sindhu, Rupa Goswami says that if one is associating with pure devotees, one gets affected by the rays that come, it's like moon rays that come from their heart. And we also start to feel like that. で、そのバクティラサムリタシンドの中でルパゴスワミはその純粋な経営者と交際することによってその人の心の中からこう発症している光みたいな月の光みたいなのがあってね、でそれに触れることによって自分の心もそれに影響されて自分の心の中にもそういうものが出てくるようになる。He says by their association we can have a peak experience in bhakti before we're actually eligible for it. でそういう人たちの交際の中で、その光の中で、その見法師の最高地点にね、達するような経験を、体験をすることもできる。で自分自身がそこまで到達していなくてもね。And even we may then go away from that association and think, maybe I just imagined that or something. でそういう体験があったときにね、あれさっきどうしたんだろうって、こう私頭の中で想像してんのかしらって思うようなね、そういう時があるかもしれない。But nonetheless, the taste is there. でもそういうふうになってもその味わいっていうのは残ってきますよね。And gradually, by our own practice, we will begin to experience it for ourselves. それは自分がそれをどんどん修練していくことによって自分を高めて、最終的にはそういう段階で自分も一緒に味わうことができるようになる。And this is advancement is measured by how much that experience becomes more and more, it becomes thickened. でその発展していくのはどういうことかというと、そういう体験がもっともっとこう積み重なってきて、もっとたくさんになってこう熱い層になっていくね。So we have to be careful to stay in the orbit of pure devotees while we're growing in devotional service. だから見法師の中で高まっていく最中に、そういう純粋な見者との交際というそういう軌道にね一緒にこう乗っていくっていうのがすごく大切なんですね。Rupa Goswami says that
even when a person becomes liberated while living in this world, while living in this body, and the creeper of devotional service grows past the material universe to the spiritual sky, one still has to go on hearing and chanting, otherwise one will fall down again. で、そのルパゴスワミがおっしゃったのは、たとえこの世の中に住んでこの物質の体の中にを自分がね持ってたとしても、その剣法師の木っていうのがね、だんだん大きくなって、それがもう精神科にまでこう続いていくようなぐらいに大きくなったとしても、チャンティングをしたり、クリシュナのことを聞いたりしなければ、その木はね、枯れてしまう時もある。There's a story in the Bhagavatam that illustrates this process. で、バガバタの中にはその過程をね、説明している説があります。Narada Muni was just a little boy, ナラダムニは小さい子供だったんですね、その時。 but he got the association of pure でも devotees. 純粋な敬愛者との交際を持つことができた。 And he would sit and listen to them. で、その周りに座ってね、彼らの話を聞いてた。He would help his mother serve で、お them. 母さんも助けて、その彼らにいろんな報酬したわけですね。 And once he asked, if he could take something, the remnants from their food, from で、あ their る時 plate. にね、サニアシたちのそのお皿に残ったね、残り物食べてもいいですかと聞きました。 You can imagine that what an intimate setting that was in a little house, a couple of sadhus and this little boy and his mother, and then he asked for a little, can I have a little? で、ものすごいね、その小さい部屋でね、たくさんのそのサードたちがいて、そこで小さい男の子がね、この残ったの食べてもいいですかっていう、非常にこう、むつまじい感じの、そういう状況だったんですね。They said, here boy, you take this. サードたちが、いいよいいよ、これあげるよっていうような感じで。 And he took that remnant from で、 their その food. 残り物を食べたわけです。 And the experience he had associating with them and taking some of their food, it changed his heart. He became advanced by that. そしてその活動、そういう交際の中で、彼らの残り物を食べた、その時にね、非常に特別なね、その体験があったわけです。 Then they left. そしてその後でそのサドゥたちが出てったと。 And soon after, his mother died. で、お母さんもその後にしばらくしたら亡くなった。 He had no other relatives. で、他には親族は誰もいなかった。 So he wandered. He just went out and began wandering around and remembering these sadhus and doing whatever they had done. そしてそこら中をさまよい歩き続けて、その中でそのサドゥたちのことを思い出したり、サドゥたちがどんなことをしてたかっていうことをこう思いながらこうさまよい歩き続けていた。 And one day in a lonely forest, he was meditating and Krishna appeared to him. で、ある日森の中で瞑想をしているとクリシュナが現れてくれました。 And he experienced the highest happiness and pleasure. で、その時に最高のその幸せと喜びを感じました。 And then Krishna disappeared. そしたらクリシュナが突然いなくなってしまった。 And then he was in great anxiety. そしてすごいものすごく心がね、不安になったんですね。 So he tried mechanically to get that experience 機 again. 械的にまたそれを体験しようと思って一生懸命頑張った。 And Krishna spoke to him そしたらクリシュナがまた言いました彼に。 and said, "You're not perfect yet. You can't あなたはまだ mechanically 完全 get me に to 達し come てない back." から私があなたの前に現れることはできない。 He said, "Now you have to use your life to practice." で自分のその命を使って自分の生活の中でこれを勉強して訓練していかなきゃいけない。 And he remembered that experience. で、ナラダムニはその体験をね、ずっと覚えてたんですね。 And throughout his life, he practiced devotional service. だからこそ、その一生を通じて敬愛奉仕を学んでいった。 And when he left his body, he got a spiritual body. そして亡くなって精神的な体を得ることができました。 So that's, if you read that story, it tells you a little bit about what can happen. で、その話を読めばね、一体その自分がどういうふうにこう高まっていくのかっていうことについて分かると思います。 And the story is in the first canto and fifth chapter through the fifth, sixth, seventh chapter. Canto 1, chapters 5 through 7. 第1巻の5章から7章、バガバタのね、そこにそのお話があります。Shikudai desu. はい。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。All glories to the assembled devotees. Can everyone online please say Hare Krishna? 皆さん、オンラインの人、ハレクリシュナって言ってください。誰かいますか？ハレクリシュナ。
ハレクリシナ。もう一度、ハレクリシナ。ハレクシナ。一人しかいない。一人ね。パパさんしかいませんか？一人ですか？ But listening from the website, but they have no microphone. ああ。 So on their behalf, you're saying Hare Krishna. じゃあ皆さんのためにハレクシナと。Anyone else can say Hare Krishna? No. Hare Krishna. ハレクシナ。Hare じゃあ Krishna. タパスビンの代表して。はい。ハレクシナ。 Hare Krishna. Vanchakalpadurusha Kripasanabeva Patitanam Padamyo Vaishnavebhyo Namo Namah Gopremanande Nitai Gaura Haribo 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 Nitai Gaura Haribo Haribo Nitai Gaura Haribo ありがとうございました。 Thanks to Malguna-san for expert translation. ごめんなさい。すみません。 Hare 間違えま Haribo. したけど。 Yes. Hare Krishna. 間違えました。ごめんなさい。ここ数ヶ月ずっと誰かに質問したいと思ってた内容のクラスだったんですよ。あ、本当。She wanted to ask the question for a long time, and this, you answered everything. She said. Very good. What about the video? Is it kind of video? Yes, you can watch on YouTube. This one? Oh, it is From on where? YouTube. Where's the Video camera? Also? Yes, And video. when is it mounted? Same day? No, not maybe after some time. Same culpa. There we go. Bangla. Oh, 配信停止されましたでしょうか？山田さん、配信停止してますか？山田さん、はいはい。はいはい。配信停止してますか？え、山田さん聞いてます。I'm asking, no, I'm calling Yamuna. はい、山田さん。 Okay, you can turn it off. あ、こちらできるんだ。 You guys have to turn it off. No, no. Yamuna is operating. She should turn it off. 山田さんが切るの？ So, but you can turn it off here from your side. Oh. You know, okay, over the window on the top, there are icons, right? Joshua, Mataji? Joshua, Mataji, on the very, on the top, in a window, Yes. there is an icon of a receiver of telephone, right? Receiver. The icon of receiver? ちょっと待って。 You see the window, right? You see the window? これ？このウィンドウの中に一番上にアイコンが6つぐらい並んでるでしょ？ You're right? これ今黒に描かれてますね。写真の中よ、写真の中。この、見る、映ってるでしょ、今。なんか違うところが開いてる。エクセルファイルが開かれてます今。エクセルファイルは違いますね。はいあ、Yes, やっ yes, た。 yes. OK, OK. わかりますか？ここの何を切るの？どれを切るの？あ、じゃあ、私はオペレできないんですね。この写真が皆さん映ってますか？あ、OK、消えましたね。OK です。Yamuna Mataji, turn it off. じゃあ皆さん、配信停止できてますか？
ヤムナさん。